Tól. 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 Passa. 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 Geisla. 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 Tengja. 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 Eiður. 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 Fylgja. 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 Latur. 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 Starf. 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 Frelsi. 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 Umfang. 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 Tól. Tól. Passa. Passa. Geisla. Geisla. Tengja. Tengja. Eiður. Eiður. Fylgja. Fylgja. Latur. Latur. Starf. Starf. Frelsi. Frelsi. Umfang. Umfang. Koti. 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 Giská. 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 Verslun. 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 Skjóta. Skjóta. Skjóta.
Skjóta. Markmið. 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 Flæði. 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 Huga. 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 Vonsvikin. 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 Jarðaber. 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 Maga. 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 Koti. Koti. Giská. Giská. Verslun. Verslun. Skjóta. Skjóta. Markmið. Markmið. Flæði. Flæði. Huga. Huga. Vonsvikin. Vonsvikin. Jarðaber. Jarðaber. Maga. Maga. Mars. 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 Tilgangur. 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 Blessun. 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 Framundan. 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 Spenntur. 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 Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Eðlilegt. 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 Sveifla. Sveifla.
Sveifla. Sveifla. Laun. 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 Hermaður. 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 Mars. Mars. Tilgangur. Tilgangur. Blessun. Blessun. Framundan. Framundan. Spenntur. Spenntur. Grunn atriði. Grunn atriði. Eðlilegt. Eðlilegt. Sveifla. Sveifla. Laun. Laun. Hermaður. Hermaður. Verkalýðsfélag. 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 Blása. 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 Vakna. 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 Falleg. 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 Blindur. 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 Sljór. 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 Aftur. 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 Inntak. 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 Mistakast. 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 Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Blása. Blása. Vakna.
Vakna. Falleg. Falleg. Blindur. Blindur. Sljór. Sljór. Aftur. Aftur. Inntak. Inntak. Mistakast. Mistakast. Skulda. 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 Neta. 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 Skoða. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Kvíða. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Dauður. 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 Nagli. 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 Minniháttar. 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 Nál. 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 Skulda. Skulda. Neta. Neta. Skoða. Skoða. Nú þegar. Nú þegar. Kvíða. Kvíða. Íttu á. Íttu á. Dauður. Dauður. Nagli. Nagli. Minniháttar. Minniháttar. Nál. Nál.
Landamærin. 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 Nemandi. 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 Feimin. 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 Vavi. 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 Ríkur. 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 Vinna. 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 Þvottahús. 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 Rusl. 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 Líka. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Landamærin. Landamærin. Nemandi. Nemandi. Feimin. Feimin. Vavi. Vavi. Ríkur. Ríkur. Vinna. Vinna. Þvottahús. Þvottahús. Rusl. Rusl. Líka. Líka. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Kostur. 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 Tilfinning. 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 Þunglindi. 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 Heiðarlegur. Heiðarlegur. Heiðarlegur.
Heiðarlegur. Bilið. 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 Saltur. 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 Eðli. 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 Herferð. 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 Bráð. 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 Rómantísk. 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 Kostur. Kostur. Tilfinning. Tilfinning. Þunglyndi. Þunglyndi. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Bilið. Bilið. Saltur. Saltur. Eðli. Eðli. Herferð. Herferð. Bráð. Bráð. Rómantísk. Rómantísk. Þoku. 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 Þægilegt. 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 Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Þyngd. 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 Efni. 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 Heilsugæslustöð. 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 Undra. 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 Örlítið. Örlítið.
Örlítið. Örlítið. Gott. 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 Mikill. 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 Þoku. Þoku. Þægilegt. Þægilegt. Draga úr. Draga úr. Þyngt. Þyngt. Efni. Efni. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Undra. Undra. Örlítið. Örlítið. Gott. Gott. Mikill. Mikill. Engin. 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 Flugmaður. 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 Málmur. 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 Vaxa. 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 Vondur. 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 Verkefni. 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 Vitlaus. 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 Skattur. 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 Upphátt. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Engin. Engin. Flugmaður. Flugmaður. Málmur.
Málmur. Vaxa. Vaxa. Vondur. Vondur. Verkefni. Verkefni. Vitlaus. Vitlaus. Skattur. Skattur. Upphátt. Upphátt. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Skordýr. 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 Hrópa. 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 Stigi. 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 Ferð. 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 Hryllingi. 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 Árás. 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 Ósk. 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 Slys. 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 Heil. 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 Reglulega. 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 Skordýr. Skordýr. Hrópa. Hrópa. Stigi. Stigi. Ferð. Ferð. Hryllingi. Hryllingi. Árás. Árás. Ósk. Ósk. Slys. Slys. Heil. Heil. Reglulega. Reglulega.
Fast. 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 Lyfta. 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 Dæmi. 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 Fjársjóður. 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 Mikilvægt. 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 Útskrifast. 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 Svæði. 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 Einmana. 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 Setning. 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 Sofandi. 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 Fast. Fast. Lyfta. Lyfta. Dæmi. Dæmi. Fjársjóður. Fjársjóður. Mikilvægt. Mikilvægt. Útskrifast. Útskrifast. Svæði. Svæði. Einmana. Einmana. Setning. Setning. Sofandi. Sofandi. Samþykkja. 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 Jaft. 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 Raunverulegt. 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 Hrár. Hrár. Hrár.
Rár. Æfa. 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 Skipa. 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 Áhuga. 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 Háskóli. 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 Hátt. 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 Tímaritið. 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 Samþykkja. Samþykkja. Jafnt. Jafnt. Raunverulegt. Raunverulegt. Hrár. Hrár. Æfa. Æfa. Skipa. Skipa. Áhuga. Áhuga. Háskóli. Háskóli. Hátt. Hátt. Tímaritið. Tímaritið. Pakki. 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 Ræða. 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 Ljóð. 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 Mannfjöldi. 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 Þótt. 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 Kerti. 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 Lofa. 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 Hæð. Hæð.
Hæð. Hæð. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hæl. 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 Pakki. Pakki. Ræða. Ræða. Ljóð. Ljóð. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Þótt. Þótt. Kerti. Kerti. Lofa. Lofa. Hæð. Hæð. Hér að framan. Hér að framan. Hæl. Hæl. Verð. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Alveg. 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 Birtast. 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 Staður. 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 Hreyfing. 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 Eyðimörk. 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 Renna. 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 Mögulegt. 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 Góðgerðarstarf. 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 Verð. Verð. Annað hvort. Annað hvort. Alveg.
Alveg. Birtast. Birtast. Staður. Staður. Hreyfing. Hreyfing. Eyðimörk. Eyðimörk. Renna. Renna. Mögulegt. Mögulegt. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Hugrekki. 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 Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Samband. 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 Ull. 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 Venda. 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 Náungi. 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 Viðskipti. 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 Bogi. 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 Tapa. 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 Meðan. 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 Hugrekki. Hugrekki. Búa til. Búa til. Samband. Samband. Ull. Ull. Venda. Venda. Náungi. Náungi. Viðskipti. Viðskipti. Bogi. Bogi. Tapa. Tapa. Meðan. Meðan.
Virkur. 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 Fyrirgefa. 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 Cross. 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 Beta. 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 Hápunktur. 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 Fara. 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 Viðvörun. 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 Með. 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 Jarðvegur. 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 Blaði. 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 Virkur. Virkur. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Kross. Kross. Beta. Beta. Hápunktur. Hápunktur. Fara. Fara. Viðvörun. Viðvörun. Með. Með. Jarðvegur. Jarðvegur. Blaði. Blaði. Tugi. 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 Þrumu veður. Þrumu veður. Þrumu veður. Þrumu veður. Hluti. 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 Herra. Herra. Herra.
Herra. Þjást. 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 Einmitt. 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 Grunnur. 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 Hugur. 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 Hvar. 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 Húsgögn. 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 Tví. Tví. Frumuveður. Frumuveður. Hluti. Hluti. Herra. Herra. Þjást. Þjást. Einmitt. Einmitt. Grunnur. Grunnur. Hugur. Hugur. Hvar. Hvar. Húsgögn. Húsgögn. Vængur. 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 Snyrtilegur. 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 Uppbygging. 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 Hósti. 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 Endurtaka. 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 Mikið. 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 Beint. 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 Laukur. Laukur.
Laukur. Laukur. Her. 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 Fræ. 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 Vængur. Vængur. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Uppbygging. Uppbygging. Hósti. Hósti. Endurtaka. Endurtaka. Mikið. Mikið. Beint. Beint. Laukur. Laukur. Her. Her. Fræ. Fræ. Trust. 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 Helvíti. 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 Starfsfólk. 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 Járnbrautum. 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 Klifra. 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 Aðal. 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 Dögun. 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 Saga. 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 Höfuðborg. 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 Leiða. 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 Traust. Traust. Helvíti. Helvíti. Starfsfólk.
Starfsfólk. Járnbrautum. Járnbrautum. Klifra. Klifra. Aðal. Aðal. Dögun. Dögun. Saga. Saga. Höfuðborg. Höfuðborg. Leiða. Leiða. Vasi. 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 Sársauki. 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 Skin. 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 Grafa. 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 Kenna. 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 Hætta. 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 Æsku. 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 Heppnast. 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 Útbreitt. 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 Fær. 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 Vasi. Vasi. Sársauki. Sársauki. Skin. Skin. Grafa. Grafa. Kenna. Kenna. Hætta. Hætta. Æsku. Æsku. Heppnast. Heppnast. Útbreitt. Útbreitt. Fær. Fær.
Þjófur. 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 Þykkt. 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 Tónalegur. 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 Svipað. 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 Pottur. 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 Yfirborð. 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 Jafnvel. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Á. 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 Bardaga. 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 Þjófur. Þjófur. Þykkt. Þykkt. Tónalegur. Tónalegur. Svipað. Svipað. Pottur. Pottur. Yfirborð. Yfirborð. Jafnvel. Jafnvel. Halda áfram. Halda áfram. Á. Á. Bardaga. Bardaga. Virðast. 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 Vísvitandi. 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 Reikistjarna. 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 Stormur. Stormur. Stormur.
Stormr. Sjón. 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 Ættingi. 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 Virðingu. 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 Bakgrunnur. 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 Útsýni. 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 Náttúran. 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 Virðast. Virðast. Vísvitandi. Vísvitandi. Reikistjarna. Reikistjarna. Stormur. Stormur. Sjón. Sjón. Ættingi. Ættingi. Virðingu. Virðingu. Bakgrunnur. Bakgrunnur. Útsýni. Útsýni. Náttúran. Náttúran. Tvisvar. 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 Ákveða. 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 Staðbundin. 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 Sérstakt. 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 Skin. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Sal. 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 Ýmsar. Ýmsar.
Ímsar. Ímsar. Eyja. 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 Ámittli. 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 Tvisvar. Tvisvar. Ákveða. Ákveða. Staðbundin. Staðbundin. Sérstakt. Sérstakt. Skinn. Skinn. Æfa sig. Æfa sig. Sal. Sal. Ýmsar. Ýmsar. Eyja. Eyja. Ámittli. Ámittli. Tefja. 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 Gera. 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 Kabli. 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 Þjóð. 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 Merki. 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 Keppni. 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 Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Ruggla saman. Milljónir. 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 Ermi. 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 Sérstniðin. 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 Tefja. Tefja. Gera. Gera. Kabli.
Kabli. Þjóð. Þjóð. Merki. Merki. Keppni. Keppni. Ruggla saman. Ruggla saman. Milljónir. Milljónir. Ermi. Ermi. Sérstniðin. Sérstniðin. Undarlegt. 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 Gestgjafi. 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 Tungu. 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 Bop. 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 Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Nokkrir. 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 Fagna. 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 Lif. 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 Satt. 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 Kannski. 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 Undarlegt. Undarlegt. Gestgjafi. Gestgjafi. Tungu. Tungu. Bop. Bop. Þar til. Þar til. Nokkrir. Nokkrir. Fagna. Fagna. Lif. Lif. Satt. Satt. Kannski. Kannski.
Framtíð. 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 Gildi. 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 Sjúkdómur. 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 Samningur. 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 Úlingur. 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 Breið. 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 Hita. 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 Þorp. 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 Venjulega. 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 Mæta. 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 Framtíð. Framtíð. Gildi. Gildi. Sjúkdómur. Sjúkdómur. Samningur. Samningur. Úlingur. Úlingur. Breið. Breið. Hita. Hita. Þorp. Þorp. Venjulega. Venjulega. Mæta. Mæta. Tækni. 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 Tilkynna. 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 Meðal. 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 Duglegir. Duglegir. Duglegir.
Duglegir. Flókið. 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 Kvarta. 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 Undir. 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 Þreyttur. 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 Óvinur. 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 Ástæða. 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 Tækni. Tækni. Tilkynna. Tilkynna. Meðal. Meðal. Duglegir. Duglegir. Flókið. Flókið. Kvarta. Kvarta. Undir. Undir. Þreyttur. Þreyttur. Óvinur. Óvinur. Ástæða. Ástæða. Nágranni. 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 Rúlla. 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 Ritgerð. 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 Skipta. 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 Niðurstaða. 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 Skjal. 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 Lög. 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 Listi. Listi.
Listi. Listi. Op. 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 Keppinautur. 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 Nágranni. Nágranni. Rúlla. Rúlla. Ritgerð. Ritgerð. Skipta. Skipta. Niðurstaða. Niðurstaða. Skjal. Skjal. Lög. Lög. Listi. Listi. Op. Op. Keppinautur. Keppinautur. Leið. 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 Óvart. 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 Sýnishorn. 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 Sækja um. Sækja um. Sækja um. Sækja um. Samtals. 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 Vakandi. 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 Skína. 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 Æðislegt. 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 Ford. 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 Skipstjóri. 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 Leið. Leið. Óvart. Óvart. Sýnishorn.
Sýnisort. Sækja um. Sækja um. Samtals. Samtals. Vakandi. Vakandi. Skína. Skína. Æðislegt. Æðislegt. Forn. Forn. Skipstjóri. Skipstjóri. Hraður. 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 Vista. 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 Móta. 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 Ævintýri. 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 Dagblað. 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 Krukku. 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 Augnablik. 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 Bardagi. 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 Sekur. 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 Brenna. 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 Hraður. Hraður. Vista. Vista. Móta. Móta. Ævintýri. Ævintýri. Dagblað. Dagblað. Krukku. Krukku. Augnablik. Augnablik. Bardagi. Bardagi. Sekur. Sekur. Brenna. Brenna.
Rant. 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 Reynsla. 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 Máttur. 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 Lof. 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 Áhrif. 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 Menta. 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 Finnst. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Óformlegt. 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 Skemmtun. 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 Rant. Rant. Reynsla. Reynsla. Máttur. Máttur. Lof. Lof. Áhrif. Áhrif. Menta. Menta. Finnst. Finnst. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Óformlegt. Óformlegt. Skemmtun. Skemmtun. Minnstur. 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 No. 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 Endurskoðun. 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 Hitastig. Hitastig. Hitastig.
Hitastig. Vináttu. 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 Þó. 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 Viss. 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 Trope. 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 Himen. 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 Hemskur. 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 Minstur. Minstur. No. No. Endurskoðun. Endurskoðun. Hitastig. Hitastig. Vináttu. Vináttu. Þó. Þó. Viss. Viss. Dropi. Dropi. Himinn. Himinn. Heimskur. Heimskur. Aðgerðalaus. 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 Beya. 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 Verð. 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 Ríkisborgari. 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 Virði. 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 Dælt. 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 Duft. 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 Málfræði. Málfræði.
Málfræði. Málfræði. Aldrei. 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 Án. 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 Aðgerðalaus. Aðgerðalaus. Beya. Beya. Verð. Verð. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Virði. Virði. Dælt. Dælt. Duft. Duft. Málfræði. Málfræði. Aldrei. Aldrei. Án. Án. Meða. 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 Sammála. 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 Engill. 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 Öld. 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 Risastórt. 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 Skuld. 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 Pita. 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 Strax. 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 Auður. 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 Hala. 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 Meða. Meða. Sammála. Sammála. Engill.
Engill. Öld. Öld. Risastórt. Risastórt. Skuld. Skuld. Bíta. Bíta. Strax. Strax. Auður. Auður. Hala. Hala. Þróa. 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 Tilhneigu. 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 Áskorun. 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 Vandræði. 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 Drulla. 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 Ná. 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 Mið. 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 Hlut. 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 Rökrétt. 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 Andardráttur. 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 Þróa. Þróa. Tilhneigu. Tilhneigu. Áskorun. Áskorun. Vandræði. Vandræði. Drulla. Drulla. Ná. Ná. Mið. Mið. Hlut. Hlut. Rökrétt. Rökrétt. Andardráttur. Andardráttur.
Fjarlæja. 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 Hlutfall. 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 Fjall. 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 Kvikmynd. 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 Rafmaks. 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 Röð. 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 Eiturlif. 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 Meðaltal. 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 Stríð. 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 Fjarlæja. Fjarlæja. Hlutfall. Hlutfall. Fjall. Fjall. Kvikmynd. Kvikmynd. Rafmaks. Rafmaks. Röð. Röð. Eiturlif. Eiturlif. Meðaltal. Meðaltal. Stríð. Stríð. Stöng. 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 Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Viðgerð. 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 Þögn. Þögn. Þögn.
Þögn. Dagbók. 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 Rúm. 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 Ósigur. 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 Mitti. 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 Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Ramma. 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 Stöng. Stöng. Taka þátt. Taka þátt. Viðgerð. Viðgerð. Þögn. Þögn. Dagbók. Dagbók. Rúm. Rúm. Ósigur. Ósigur. Mitti. Mitti. Annars staðar. Annars staðar. Ramma. Ramma. Opinber. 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 Samfélag. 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 Höndla. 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 Strand. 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 Kurtes. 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 Undirbúa. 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 Dómari. Dómari.
Dómari. Dómari. Stykki. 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 Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Opinber. Opinber. Samfélag. Samfélag. Höndla. Höndla. Ætt. Ætt. Strönd. Strönd. Kurteis. Kurteis. Undirbúa. Undirbúa. Dómari. Dómari. Stykki. Stykki. Brjóta saman. Brjóta saman. Útsending. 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 Stoltur. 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 Sviði. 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 Fullorðinn. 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 Blokk. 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 Þekki. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Jörð. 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 Heyrnarlaus. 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 Nauðsynlegt. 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 Útsending. Útsending. Stoltur. Stoltur. Sviði.
sviði. Fullorðinn. Fullorðinn. Blokk. Blokk. Þekki. Þekki. Skiptast á. Skiptast á. Jörð. Jörð. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Umræðu. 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 Umhverfi. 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 Deila. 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 Hrættur. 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 Gestur. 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 Skartgripir. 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 Banka. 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 Svo. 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 Festa. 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 Tilraun. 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 Umræðu. Umræðu. Umhverfi. Umhverfi. Deila. Deila. Hrættur. Hrættur. Gestur. Gestur. Skartgripir. Skartgripir. Banka. Banka. Svo. Svo. Festa. Festa. Tilraun. Tilraun.
Glæpur. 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 Sérstaklega. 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 Forðast. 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 Lána. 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 Vefja. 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 Rót. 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 Kasta. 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 Uppgötva. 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 Kastala. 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 Heila. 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 Glæpur. Glæpur. Sérstaklega. Sérstaklega. Forðast. Forðast. Lána. Lána. Vefja. Vefja. Rót. Rót. Kasta. Kasta. Uppgötva. Uppgötva. Kastala. Kastala. Heila. Heila. Sigla. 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 Tví. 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 Forvitin. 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 Áhersla. Áhersla. Áhersla.
Áhersla. Endanleg. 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 Margfalda. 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 Undirstöðu. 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 Innan. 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 Þræll. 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 Snjallt. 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 Sigla. Sigla. Því. Því. Forvitin. Forvitin. Áhersla. Áhersla. Endanleg. Endanleg. Margfalda. Margfalda. Undirstöðu. Undirstöðu. Innan. Innan. Þræll. Þræll. Snjallt. Snjallt. Jarða. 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 Hlýða. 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 Tækifæri. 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 Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bending. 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 Átak. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Hæfileika. Hæfileika.
Hæfileika. Hæfileika. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Brúðkaup. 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 Jarða. Jarða. Hlýða. Hlýða. Tækifæri. Tækifæri. Bæta við. Bæta við. Bending. Bending. Átak. Átak. Á bak við. Á bak við. Hæfileika. Hæfileika. Slaka á. Slaka á. Brúðkaup. Brúðkaup. Met. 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 Tikja. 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 Búast. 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 Fullkomin. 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 Festi. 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 Hreiður. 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 Verski. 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 Batna. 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 Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Tilheyra. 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 Met. Met. Tyggja. Tyggja. Búast.
Búast. Fullkomin. Fullkomin. Festi. Festi. Hreiður. Hreiður. Verski. Verski. Batna. Batna. Hætta við. Hætta við. Tilheyra. Tilheyra. Veðurfar. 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 Nema. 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 Hætt. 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 Eldri. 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 Minka. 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 Rautt. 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 Sterkan. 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 Kveiti. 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 Netto. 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 Jafnvægi. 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 Veðurfar. Veðurfar. Nema. Nema. Hætt. Hætt. Eldri. Eldri. Minka. Minka. Rautt. Rautt. Sterkan. Sterkan. Kveiti. Kveiti. Netto. Netto. Jafnvægi. Jafnvægi.
Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Skuggi. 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 Svara. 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 Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Rétt. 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 Fyrirtæki. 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 Klárt. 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 Sandur. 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 Þétt. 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 Snúa. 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 Í gegnum. Í gegnum. Skuggi. Skuggi. Svara. Svara. Gisti heimili. Gisti heimili. Rétt. Rétt. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Klárt. Klárt. Sandur. Sandur. Þétt. Þétt. Snúa. Snúa. Læknisfræðinlegt. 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 Stela. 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 Skell. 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 Skortur. Skortur. Skortur.
Skortur. Varla. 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 Sett. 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 Spjall. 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 Klefi. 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 Hækka. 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 Líkamlegt. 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 Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Stela. Stela. Skell. Skell. Skortur. Skortur. Varla. Varla. Sett. Sett. Spjall. Spjall. Klefi. Klefi. Hækka. Hækka. Líkamlegt. Líkamlegt. Ákæra. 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 Byrja. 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 Starva. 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 Kanski. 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 Veðja. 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 Hvenar. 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 Mysteri. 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 Fjórðungur. Fjórðungur.
Fjórðungur. Fjórðungur. Vopn. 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 Íbúð. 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 Ákæra. Ákæra. Byrja. Byrja. Starfa. Starfa. Kannski. Kannski. Veðja. Veðja. Hvenær. Hvenær. Musteri. Musteri. Fjórðungur. Fjórðungur. Vopn. Vopn. Íbúð. Íbúð. Navi. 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 Útskýra. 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 Samskipti. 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 Alvöru. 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 Hvítkál. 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 Sturtu. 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 Sal. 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 Egg. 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 Laus. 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 Einkennisbúningur. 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 Navi. Navi. Útskýra. Útskýra. Samskipti.
Samskipti. Alvöru. Alvöru. Hvítkál. Hvítkál. Sturtu. Sturtu. Sal. Sal. Laus. Laus. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Staðreynd. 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 Hort. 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 Tilkynna. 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 Erfitt. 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 Eitur. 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 Kæru. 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 Villa. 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 Tome. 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 Pilla. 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 Brána. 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 Staðreynd. Staðreynd. Horn. Horn. Tilkynna. Tilkynna. Erfitt. Erfitt. Eitur. Eitur. Kæru. Kæru. Villa. Villa. Dómi. Dómi. Pilla. Pilla. Brána. Brána.
Kallkyns. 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 Rött. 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 Staða. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Heilla. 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 Sápu. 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 Öðlast. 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 Hæpni. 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 Hamingjusöm. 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 Tíma. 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 Kallkyns. Kallkyns. Rödd. Rödd. Staða. Staða. Átta sig á. Átta sig á. Heilla. Heilla. Sápu. Sápu. Öðlast. Öðlast. Hæpni. Hæpni. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Tíma. Tíma. Berg. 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 Merkja. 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 Yngri. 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 Menning. Menning. Menning.
Menning. Sjóða. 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 Melungs. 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 Þráður. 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 Tjá. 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 Tvöfalt. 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 Til. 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 Berg. Berg. Merkja. Merkja. Yngri. Yngri. Menning. Menning. Sjóða. Sjóða. Melungs. Melungs. Þráður. Þráður. Tjá. Tjá. Tvöfalt. Tvöfalt. Til. Til. Haf. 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 I staðinn. I staðinn. I staðinn. I staðinn. Teiknimynd. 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 Járn. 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 Loki. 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 Öðruvísi. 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 Framleiða. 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 Smiður. Smiður.
Smiður. Smiður. Venja. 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 Perin. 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 Haf. Haf. Í staðinn. Í staðinn. Teiknimynd. Teiknimynd. Járn. Járn. Loki. Loki. Öðruvísi. Öðruvísi. Framleiða. Framleiða. Smiður. Smiður. Venja. Venja. Perin. Perin.